proclaiming God's matchless grace and the blessed hope. This is Adventist World Radio 88.5 FM. Naimbag nga Allah tayo aming ubing, kasama tayo gitinagan na, kandagdagan dito nga programa, kitagyaman tayo kinapo Diyos, adalata nga, tinatigundaw, may kada tayo kastakat, madan tayo di panagadal di sa una. Kaya tayo naragsaka, kasama nagiti ubing, umay na tagdagdagan, kinagbuibuy na dito nga programa nga, Jesus Cares. Namsakbay na nga orgarogyan tayo, iti tayo nga adal, tayo nga bigat, kat madan tayo pa iti panagkararag. Agkararag tayo. Amami nga da sa dalangit, agyaman kami, iti adu nga bendisyon, kan parabol, kayo pa mukada kami. Kaya't nadano mo manen, iti panagadal ti sasaom, bendisyon ang bagiti ubing, ang tindingag dito nga programa. Kaya't madali kami kumaapo, iti talna, madali kami ang apo iti ragsak, pati kastakit, iti Espiritu Santo, iti mangiturong kada kami, iti kinapudno. Dito nga iti daot, mi tinapatagan na mo, Jesus. Amen. Okay? Okay, rugyan tayo nga dito alam na tangal daw. Kaya iti paulo na ka 10-day test. Okay, nakasagana ka di kayon? Okay, ano iti paka-istorya na iti Biblia na tagnagan ni Daniel. Okay, sino kada kayo iti makamukin ni Daniel? Okay, ni Daniel, kanag iti pamilya na kat niya agyagan da isuda iti ti city of Jerusalem. Kaya ni Daniel, kan di pamilya na kat ay tanda ni Apo Diyos, kantong da ni Apo Diyos. Ket ni dagiti naganak ni Daniel, ninanang kintatang na ket sinurusuruan da ni Daniel nga iti bagi ket inya bagi kan iti panunot ket ito nagapu kini Apo Dios. Takuna iti Biblia nga iti 1 Corinthians 6 verse 19, ti bagiyo isu ti templo iti Espiritu Santo. Isu nga ninanang kinitatang ni Daniel yung pakaamuda o yung pakaawat daki ni Daniel nga daytoy gayang bagi tayo katanya templo ni Apo Dios. Diti kaya na sa mga templo ni Apo Dios. Anya pati templo. Templo kat kasla ko iti may nga church, dati kat na santuan, okay? Iti church ba, mabalantay ka di agwara-wara or mabalantay ka di surat-suratan daytoy nga templo or daytoy nga iglesia. Saan niya? Dapat ka na dalus. So, kastamad, inarig na iti Biblia, nga dati bagitoy kat na isang templo iti Espiritu Santo. Nga dapat nga rod, iti aming ay paunag tayo, iti bagbagi tayo, aming nga aramidon tayo, inumun tayo, kat niya, dapat gayam, kat niya dalus. Takayat niya Apo Diyos, nga daytoy nga bagi tayo, or datoy nga bagi tayo, kat niya, mayawat tayo kini, Apo Diyos. So, data, iti aramid nga ron ni Daniel kati pamilya na. So, kayat da, nga kankananda, kanya ti kankananda. Kayat da, iti anya, dagijay na nutritious na salunat nga makmakan. Tano ti kastakat pumigsa, da iti nga bagbagidakit. Makan, iti kankananda nga ta, dagijay nateng, prutas, bukbukal, imin-inom ti danom, dagitoy iti kay ayat ni Daniel na kankanan. Nga may sangal daw, ada din napasamak iti dayta nga lugar, iti dayta nga Jerusalem. Ket adda ita niya ni Daniel ket agtawon siguro agtawon isun na iti more or less 17 years old. Ket adda iti napasamak nga pinaghumbat iti Babylon iti Jerusalem. Ket inatakda ket naala da nga niya, naserrek da iti Jerusalem, ket inala da amin dagiti treasures. Inala da amin dagiti golden treasures iti Jerusalem. Anya pa inala da pa iti amin dagiti youth or dagiti ubing or dagiti lalaki nga dagiti tamo da nga dagiti lalaki iti Jerusalem ket nasisirib da. So inala da dagitoy ket napasama nga ita ni Daniel ket maysa nga agtutubo kastama dagiti tallo nga gayen daket isu daket nairaman nga nairaman nga inala dagiti
Babylon. Ket nagnagnada nga napa ni Jerusalem ay nagnada from Jerusalem ito hanggang ijay Babylon. Kati after how many days nakadanon da ijay Babylon? Ket impakita da dagiti treasures, impakita dagiti agtutubo nga naala da ijay Jerusalem. Ket kunana ni King Nebuchadnezzar, kunana sursuruan nyo dagiti aming agtutubo ijay Jerusalem. Isursuro yu dagiti aming nga sursuro ditoy Babylon. Tano tikasta ket dagitoy ket agbalinto nga nya agtrabaho danto iti palasyo. Okay? So tallo nga tawen nga agada dagiti Hebrew or dagiti agtutubo nga nagapu di Jerusalem. Tato tikasta ket nya isudan to ti agtrabaho iti gobyerno ni King Nebuchadnezzar. Muna nga dagitoy nga agtutubo ket nalalaing. Okay? So ngarod, inaramet na ni Captain Melzar, iso na iti in charge, kadagiti amin nga niya, agtutupo nga nagapu ijay Hebrew or nagapu ijay Jerusalem. Kat kunana, kini Captain Melzar, kunati ni Ari Nabucodonosor, itid mo amin nga kanunda, kat ti kanunda kat anya, ti kanunda kat iti kanon iti Ari, kan iti inuman iti Ari. Okay, DJ iti itid ju kadakwada. No sikakat niya, damagan kayo man ubing, kung no sikakat in-invite da ka iti may sa nga ari. Kaya kunana ipakanam iti kanan iti ari. Anya ka ti kanan ti ari. Sus, naghimas siguro niya. Kita amin nagita makan ti ari, kada makan nagiti presidente ko o nagita mayon, nag-iimas siguro ti kanan da. Kaya kunan ni King Nebuchadnezzar, ipakan mo, Captain Melzar, nagiti, tutubo nga nagapu jay Jerusalem, di makan ko. Ikan kanayon kan di inuman ko. Ngam. Ano tinapasamak? Idi nakita ni Daniel kan dagiti kagayem na iti makan iti ari iti napasamak. Hala, kunada? Hami nga makan dagito nya kunana. Basahan tayo iti Biblia ubing. Lukatan tayo iti or basahan tayo iti Daniel chapter 1 verse 8. Okay? Daniel chapter 1 verse 8 kunana ni Daniel pinanggep na ti puso na saan ang kan nakatulaw kadagiti taraon iti ari ken iti arak. Ket kunana in pinagep-gep kanu ni he purpose his heart kunana ni Daniel kadagiti gagayem na nga handa nga kutkutchen or handa kan kanen iti anya kanen iti ari taapay tati amuda tati bagi iti templo ni Apo Diyos tati amuda dagiti makan iti ari ket haang nga nasayat iti daytoy nga bagi. So dagiti makunkunag ubing nga nadalos ken hanga nadalos. Amoy kadi ubing dayjay nga ti Biblia ibaga nagayam nga adda iti nadalos nga isarrek iti bagi tayo, adda ba di hanga nadalos nga ihahantay nga isarrek iti bagbagi tayo. Tato ti kasta ti bagi tayo ket nasalunat, ti bagi tayo ket mayat iti panag healthy tayo and strong. So dapat ket amin gayud panog tayo ket nadalos. Nya, pagkakitaan na nga ro dagiti nadalos ken hanga nadalos. Okay? Kitaan tayo no anya iti imbaga ni Biblia nga adda gayo ti makunkuna nga nadalos ken hanga nadalos. Okay, kitaan tayo nya ti imbaga ti Biblia. Nagadian animal na kan kanada adda kaliti nadalos ken hanga nadalos. Iti Deuteronomy 14 verse 6. Daytoy iti pakalasinan or characteristic iti nadalos nga animal. Okay, kitaan tayo. Deuteronomy 14 verse 6. Tunggal animal nagpisi ti kukuna ken nagudwa ti dapana ken agngatingat dayta iti mabalinyo akanen. Okay, very specific gayam umbing niya. Kuna iti Biblia dagiti lang mabalintay kanu nga kanen or dagiti nadalos nga kanen katanya ti muna duwa. Iti muna dapat agpisi ti kukuna ken agudwa ti dapana di may kadua agngatingat. Okay. DJ gayam iti karakteristik na iti may isang animal isukat na dalos. Okay. Nakitan tayo man ubing, okay? Iti okay, agngatingat kasi agngatingat ken agpisiti ko kuna. Ikakay man ti basit nga quiz. Okay, dagay agdengdengeng ti radyo kasama dagay agbibuya iti Facebook live. Kahit mabalin tayo nga sungbatan, okay? Okay, daytoy. Ibaga tayo no nadalos or hanga nadalos. Kas iti pinagbeti Biblia niya duwa nga karakteristik iti nadalos. Agnatingat kay nagduwa ita niya.
nagpisit ko kuna kay nagudwa iti dapan na. Okay. Pero ganito yun. Okay? Daytoy nga animal, nadalos ka di or hanga nadalos? Okay. So, nadalos. Okay? Tiba kakatanya? Tiba kakat nadalos. Okay? Mabalintay nga kanan apay, taggatingat kay nagudwa iti kukuna. Okay. Daytoy ngay. Atoy. Donkey. At ti donkey kat unclean. Okay ta? Uray agatingat nga mga nagudwa iti kukuna or iti dapan na. Okay? Datoy deer. Atoy deer man kat na dalus. Tapay? Tagatingat kay nagudwa mat iti dapan na. Okay? Datoy ngay. Okay, ati karnero. Okay, ati karnero kat unclean. Okay, datoy nga sheeps or ati karnero. Okay, clean. Okay, datoy nga camel. Ati camel agatingat kadi or ati kat nya unclean. Okay? Ken of course datoy deer or ugsa. Okay, iti ugsa kat clean. Okay, nya nga natin ti baboy. Clean ka di or unclean? Okay, kitaan tayo iti ko na iti Biblia. Okay, kung iti Biblia nga basaan tayo iti Deuteronomy 14 verse 8. Kung na to'y kaya ti baboy gaputan nagbisi ti kukuna ngam saan nga nagatingat daytoy saan na nadalus kada kayo. Tilasag na di kayto mangan kay ti bangkay na anatay di kayto sagidan. So nalawag nga ubing ti Biblia kunana nga ti baboy hanggay ngatingat. Urno man pay naggudwa iti kukuna or dapanya ngumno hanggang gatingat ket haan gayam nga nadalus. So iti baboy ket narugit. Haan nga mabaling nga isirreg iti anya ti templo ni Apo Diyos. At ibagi tayo nga iso ti templo ni Apo Diyos. So, nakitaan tayo, sa nakakita ka kayo ti baboy. Kita nyo ti baboy kat uray kadigdigos na ka, nagurugit tumanon. Okay? So, narugit talaga ti baboy. Inside and outside, DJ kat narugit. Okay? So, ako na ti Biblia kat hamon to nga sagidan, hamon to nga kanan, iti lasag na. Amo yan natin may isang istorya ubing. Dati kat gusto nga napasamak ijay, dayo nga lugar. Nga daytoy kat ada katan may isang babae nga nahilig isuna niya. Ada ti tumor ijay ko na, tumor ijay utak na. Kat daytoy nga tumor di utak na, kat kuna ti amuda katanya, ti amuda kat may sala nga bukol. Ngam ti amuda kat may nga bukol gayam iti pinag-inspect iti pinag-check da, gayam daytoy kat igus or uod. Okay? Worm. Nga? Nagapan na di nga worm. Ay, naduktalan da, nga daytoy gayam mga babae. Kat niya, mahilig niya, mangan iti karne iti baboy. Ti kinatado, everyday ka nung mga ti baboy. Kinatado ti mga ti baboy, niya di igus, kanya napanjay, utak. Okay? So, nalawag iti Biblia nga paypay sa ubinga iti baboy ket narugit. Okay? Ada gamit ti makunkuna nga igus na no once nga makantayo DJ nga lasag iti baboy. Okay? So no patsentay ni Apo Dios or no mamati tayo ni Apo Dios, surutan tayo ni Apo Dios agbalin tayo nga nasa lunat. Okay? Ket DJ nga na iti duwa nga pakalasinan iti animal. Aggatingat ken dapat nagudua iti dapan na. Okay? Nagudua nagpisi iti dapan na. Okay? Nya nga tamad iti animals. Okay, dagiti dandanum. Kasano tayo nga mamuan iti nadalus ken hanga nadalus. Anya ko namat kita ti Biblia. Deuteronomy 14 verse 9. Deuteronomy 14 verse 9 kunana kadagiti amin nga adda iti dandanum uray anyang adda pigar na ken siksik na mabalinyo si daan. Adda mo duwa. Anya di duwa adda dapat pigar na ken adda ti siksik na. Okay, kitaan tayo manan dagiti karaniwan nga kankanan tayo. No ada siksik na, ken piga na, isukat nadalus nga ipaunog iti bagi tayo. Okay, dayto nga. Okay? Dayto clumps. Okay? Dagiti clumps, dayto ket unclean tawag mo iti pigar na, ken siksik na. Okay, dayto ket haan nga mabalin. Dayto kapi.
Mabalin ka di nga kanan? Awan itisiksik na, awan matipigan na. So nga, mabalin nga makan. Ato nga shrimps, pasayan. Okay? Ato'y pasayan, kat nga, unclean. Awan mo iti, hantay nga mabalin nga kanan. Okay? Dati ngay bangus. Sino ka iti bangus? Iti bangus, dati pigar na, at damat iti siksik na. So, dahito kat nadalus nga intay kanan. Dahito ngay oyster. Okay, dahito oyster. Dahito kat hanmat nga mabaling nga kanan, awam iti pigar na, awam iti siksik na. Okay, dahito nga lobster. Dahito darakkel nga lobster. Ay, dahito gayam kat hanmat gayam nadalus. Hanga dapat nga ipanog iti bagi tayo. Okay? Kaya dahito nga ato nga sida tilapia. Okay, ada ti pigar na, ada man iti siksik na. So mabalin tayo nga kanan dagito. Ato nga pusit. Mabalin ka nga kanan ti pusit. Awo man iti pigar na, awo man iti siksik na. So hantay nga mabalin nga kanan. Kasta man iti shellfish, okay? Shellfish. Dagito kat hamat nga mabalin nga kanan. Okay, ato nga paltat. Na, ti paltat. Ada ti pigar na ngem awan iti nga. Awan ti siksik na iso nga hantay nga baling nga kanan. Okay, so laglagi pun tayo dagijay makan laang nagapuy danom ada siksik ken ada iti pigar na. Kasi nang tama dagijay bilbilit, okay? Basahin nyo yan iti Biblia, isurat iti notebook yo. Leviticus chapter 11 verse 13 to 19. Dagijay list or dagijay listaan dagijay makan tayo nga bilbilit, okay? Dajay manok kalikat na dalis, ti manok kat clean, mabalin tayo nga kanan da kita. So, no kayo pa nga mamuan, dagay listan, dagay bilit nga baling nga makan, mabalin nyo nga basahin ti Leviticus chapter 11. So, kunana, pinanggap ni puso na ni saan amang panakatulaw, kadagiti taraon, ti ari kay ni arak. So, kita antay ni Daniel, ya? Ni Daniel talagang talagang na-disiplina isuna nga hana nga pulos kanan iti makan iti ari nga haan nga nadalus. Okay? Anya pa dagiti danom, okay? Kunanan toy or dagiti arak, mabaling ka di? Dagiti kunada dagiti kape. Sino kay meli ka dagiti kape? Ambuy gayam ubing nga ti kape kat ti makon ko nga caffeine nga isukat niya poison iti nya. Poison iti bagi tayo. So hanga dapat nga inuman iti may isang ubing or may isang anak iti Diyos iti kape. Nya pa ay dagiti tea, okay? Or dagiti black tea or green tea, kaya dagiti gayang kat hamat gayang nga baling nga inuman dagiti ubing, dagiti soft drinks. Sino ka dagiti mahilig ti soft drinks? Hamat nga balin nga inuman dagito hanga nasayaat. Okay? Iti bagi tayo. Pampanunod tayo ubing, tati bagi tayo kanya templo ni Apo Dios. So, dapat kat agingat tayo. Okay, dagiti sa garilyo. Si garilyo kat hamat nga balin iti bagi tayo. Okay? So, kas ni Daniel kinigidi kagayim na, handa nga pulos sinagid. Handa pulos ginaraw dagiti makan ti ari. Numampay na kam imas ang kitkitaan. Siguro na kam imas ang kitaan ti kanunda niya. Kaya kung numampay na imas, kung na kada ti panunod na kinposuda nga handa kayat nga i-destroy, handa kaya nga perjen ito'y bagi nga ito niya produce nga templo na. So, kunanan to'y 1 Corinthians 10 verse 31. Kunanan to'y, gapuna uray mangang kayo, uray uminom kayo, wenno uray anya aramidan nyo amin amay pa ay iti dayaw, iti Diyos. Okay? So, every time nga mangan kayo ubing, every time uminom kayo, panunutan nyo. No, dagito ibay kat nadalos, kat haan, or hanga nadalos. Okay? Ituloy tayo nga rot ubing, iti istorya. So, nga rot, nakita dan nga, handang mabaling nga kanon di jay, kat kunada, kini Captain Melzar. Captain Melzar, kanana may adaman iti kayat mi ngay adati may nga favor mi kada kayo nga hami nga mabaling nga kanen iti makan iti ari nga padas na kami di ikan na kami iti nga pulong nga aldaw nga manghan kami lang iti nateng prutas ken danom. Okay, matanya laeng mateng prutas bukbukel ken danom. Okay, kaya DJ laeng iti kayat mi nga request kada kayo. Kaya mo na ako na ni Captain Melzar, no kasangarod baka mapatay na ini Captain ni Ari Nebuchadnezzar. Dito iting pagkana kanya nga dapat nga surutin nyo.
ngam nakipakaasin Daniel kanyi talo nga kagayem na ikan na kami lang iti sa nga pulong aldaw tayo ti kastakat nga makita mates muno daytoy bagimi kat agkapsot or nasalon at kami. So to make the story short, inikan nga ron ni Captain Melzar iti sa nga pulong aldaw. Ano? 10 days, okay? Set ko na 10 days, okay, sige nga ron. 10 days kita no anya iti panagbalbali or nasalsalon at kayo mutlaang or kadagiti kakadwayo or anya. So for 10 days, anya tingtad da, danom, bukbukal, prutas, ken natnatang. And of course, aside from the naimas or the nutritious nga kanan ni Daniel, kat niya agkarkararag da. Nagkarkararag da at ikasta ka niya, makita da kuma iti anya, makita da kuma iti sabsabali ang benefits no agsurot da iti paggayatan ni Apo Dios. Okay? Kaya anya tinapasama. Okay? For 10 days, handa nga nang nangan iti karne. For 10 days, handa nang nangan iti adu nga sweets. At for 10 days, handa nang nangan iti makan iti ari, kat iminom iti ari. Anya nga tinapasama. Nagkutong da nga ta. Kimutong da nga ta. Okay? Nagkapsut da nga ta. Okay, nyato ko na ti Biblia. Wow! After 10 days, nakita ni Captain Melzar, nga, sabsabali da ito. Okay? Sabsabali iti langlangan ni Daniel kan gagayem na nagwapo da, nasirisirib da pay, nya pay, ken na pigpigsada, compare kada iti da do mga gagayem da. So, yung 10 days, intuloy na nga rod. Sige, kanon yung nga rodan, dagijay, nutritious, dagijay nateng, bukbukal, ken prutas, ken danom. Ken iti pinagadal da iti 3 years at italo nga tawon nga panagadadal da kaps tamat iti panagkararag da kin Apo Dios kanya. Ket gapu iti panagsurot da kin Apo Dios ket isuda ket nasalon at da ni Daniel ken italo nga kagayem da. Hala ang kabsat, hala ang dijay no diket adapay inay ni Apo Dios kada tayo nga makunkunang nga laws of health. Okay ngidi ay lenteg iti salon at adagam 8 adama iti 8 nga sa lintag iti salon at ti kastakat agbalintay nga salon at ti kastakat iti bagi tayo ket agbalin nga templo ni Apo Dios. Nya di 8. Okay. 3 or 8 keys to have a healthy life. Okay, ti kastakat agbalin tayo nga strong and healthy. Ati mo na. Godly trust. Okay, iti panagbasa tayo or pinagadal tayo di sasauna ken panagkararag tayo. Daytoy ket mangtagayam iti mangtagayam iti salun at ubing. So dapat agbasa tayo, agkankanta tayo, kenya agkararag tayo. May kadua, iti makon ko nga open air, agyaman tayo tadda tayo iti probinsya nya. So dagiti probinsya, dagiti wawaay, banbantay, dagiti tinapintas nga air o dagiti angin. Okay, presko nga angin no di ka syudad ket awan ngum agyaman tay tada ti syudad datay ti country or datay ti makon ko nga barangay or village or mountains or sea madantay ti fresh air. Okay, diay open air. May katlo ket exercise. Okay, dapat dati pinag-exercise tayo inner exercise tayo inaldaw-aldaw at di kastakat madantay ti nasalun at nga katawan. Okay, nya pay, sunlight. Okay, agpainit, agpaypayong paylaeng. Okay? No dati tiyempo tayo kat agpaaraw tayo mata at least 15 to 30 minutes. Okay? At di kastakat agbaadan tayo iti napintas nga sirkulasyon, napintas nga panagbagbagi. Okay, number 5. Dati proper rest. Pinagturog tayo. Dapat at least nagitubing kat at least 8 to 10 hours nga panagturog tayo. May ka-6. Lots of water, okay? Pinaginom ti adu nga danom, okay? Hanga dagijay soft drinks, hanga dagijay tea, kape. No diket danom iti dapat nga inuman tayo. May kapito. Ket temperance, always temperate, okay? So dapat kat ammo tayo nga tepelen iti kanan tayo no adu masyado nga samit or naapgad or na mantika or hantay nga avoidan tayo iti minom ti arak or dagiti kape, soft drinks ken dagiti panagsigarilyo dagiti iwasan tayo kita, okay? And lastly, ket nutrition, okay? Mangan tayo iti vegetables, fruits, nuts, nyapay grains, at di kastakat pumigsa tayo. Okay. Na kalpas iti 3 years of being. 3 years nga nagadal ni Daniel kanya talong gagayem na.
3 years nga nang nangandala ang itinateng, nang nangandala ang iti prutas, nuts, kendanom. Ayan tinapasama. Ano ti final examination dan. Inayaban iti ari ni Nebuchadnezzar isuda kad kunana ini kana ti adu nga questions, ini kana ti adu nga test. Amoy tinapasama kada kuno ubing anya iti resulta iti test da. Ubing inted amin di kakarigatan nga question ni King Nebuchadnezzar kat anya mo ubing na sungbatan amin ni Daniel ken kakayem na nagbalid nga 10 times better. Wow. 10 times better, 10 times wiser, 10 times mightier, 10 times healthier. Ket makita na nga sabsabali ni Daniel ken DJ talo nga kaduan apay because they follow God's law of health. So dakat sinurot da ini nga iti lintag iti salunat ket isuda ket nagbalin nga naway pinakasirib iti entero nga Babylonia ni Daniel ken talo nga gagayem na. So nga rod ubing kuna ti Biblia anyaman kano ti oray anya iti makan tayo o inumun tayo anyaman taramiden tayo dapat ket maidaydayaw ni Apo Dios. Surutan tayo iti ilintag iti salunat nga ited ni Apo Dios kada tayo surutan tayo dagiti nadalus kananya nadalus or kanan tayo lang ginadalus nga ikabil tayo iti uneg iti bagi tayo. Kat kunana toy ken of course ikan tayo mo iti nadalus aming nga nadalus nga banbanag positive thinking iti panunot tayo halang iti arami no diket ti amin nga panunot. Kasano tayo magkaroon ti positive thinking? Iti panagbasa kay panagmemorize dagiti sasao ni Apo Dios. Itatangarot ubing ket kas iti nampasamak kini Daniel 10 days trial. Ket yu kadiman nga padasen 10 days nga awan ti kape, 10 days nga awan iti soft drinks, 10 days nga awan iti anya pa no diket danum laeng, 10 days nga awan ti karne, 10 days nga awan iti anya dagiti chicherya. Okay no diket nya 10 days, tikanan nyo lang kanya, prutas, nateng, bukbukol, ken danom. Anya nga titim masama after 10 days. Kas kiniday niya, lagbarin ka nga 10 times wiser, 10 times healthier, and 10 times mightier. So, Bing, sino ka na kayo timang padas? Kas kini Daniel, kani kagayam na, kaya nyo kani nga padasan? Padasan tayo. Ken ikararag tayo kinapos na tabikas takat niya, madaan tayo itay niya, power. Okay, madaan tayo iti magkadaan tayo iti power na bikas takat malpas tayo day jay nga 10 days trial. Kaya yung kadi batasan? Kaya yung nagbalin kini Daniel nga nasirip. Okay, no kasta nga ron kat agkararag tayo dawat tayo kini Apo Dios nga tulungan na tayo at bikas takat maarami tayo dagitoy. Agkararag tayo. Agyaman kami o Dios iti daytoy nga napintas nga adal mi tata ket kayat mi Apo as kini Daniel nga maadan daytoy nga bagimi iti nasalunat daytoy bagimi ket iti sutet templo ni Apo Dios. Tulungan na kami nga rod Apo nga amin nga inugmi, amin nga kanunmi, amin nga inumumi, amin nga ramidimi ket maidaydayo ko maitinagam mo. Ket isurrender mi nga rod amin king ka tatikas taket agbalin kami nga kas kini Daniel ket agbalin kami Apo nga nasirib ket iti maduding aldaw. Kaya tulungan mo ti tunggal may sakada kami, tulungan dagiti aming ubing, kaya aming nga didingag iti dayto nga programa. Iti daot mi, itinagang mo Jesus. Amen. This is your Adventist World Radio.